Lystigarðurinn á Akureyri rómaður fyrir fegurð og mikinn fjölda tegundna plantna. Garðurinn einnig fjölsóttasti staður bæjarins, hann rekinn af Akureyrarbæ sem grasagarður og skrúðgarður. Almenningsgarðurinn var opnaður árið 1912 en grasagarðurinn 1957. Lystigarðurinn hefur verið stækkaður þrisvar frá upphafi og nú 3,7 hektarar. Hlutverk lystigarðsins margþætt. Fyrst og fremst þó lögð áhersla á að finna með innflutningi og prófunum fallegar, harðgerar erlendar plöntur sem eftirsóknarvert væri að rækta hérlendis, auk þess að vera almenningsgarður sem nýtist fólki til fróðleiks og skemmtunar. Sigurður Árnason, kennari á Akureyri, einn af fjölmörgum góðvinum lystigarðsins. Sigurður, kemur oft hérna í lystigarðinn? Já, ég geri það. Ég kem hérna nokkuð reglulega, bæði á sumrin og raunar bara á öllum árstímum. Já, það ekki bara á sumrin sem þú ert hérna? Nei, ég kem auðvitað oftast á sumrin, því að garðurinn síbreytilegur á sumrin og aldrei eins og alltaf eitthvað nýtt í blóma, en haustin líka falleg þegar haustlitirnir og veturinn mjög fallegur hérna líka, sérstaklega þegar snjórinn nýfallinn og í ljósaskiptunum. Þá svolítið svona eins og maður gangi inn í jólakort. Hérna Flóra Íslands? Já, bæði Flóra Íslands og Garðaflóra Íslands, þannig að hér allt sem þú þarft að sjá og skoða. Þegar þú ert að sýna gestum bæinn Akureyri, ferðu þá með þá gjarnan hingað líka? Já, ég geri það. Það alveg bara skilyrði. En fyrir fólk sem kannski þekkir ekkert mjög til í garðrækt og þekkir kannski ekki blóm og trjátegundir, auðvelt að ganga garðinn? Já, ef að fólk þekkir ekki blóm og trjátegundir og hefur engan áhuga á nöfnum, þá maður ekkert að kvelja það með því, þylja það upp. Þá bara röltir maður hér og nýtur fegurðarinnar og blómana og hann breytist þegar þú gengur fyrir næsta horn og þá fylgist maður bara með þeirra þeir segja ú og vá og æ og þess háttar. Hefur garðurinn tekið miklum breytingum á undanförnum árum, heldurðu? Já, hann síbreytilegur. Það alltaf eitthvað nýtt og svo vaxa plöntur og svo kemur eitthvað sem verður til þess að einhverjar plöntur kala alveg niður og ekki fallegar í 2-3 ár og koma síðan upp aftur og alla vegana. Og svo náttúrulega fullt af eiginærum plöntum og það misjafnt á milli ára hvað af eiginærum plöntum Ertu ekki til í að sýna okkur, eins og til dæmis 3 plöntur sem eru í uppáhaldi hjá þér? Já, það náttúrulega voða erfitt að gera upp á milli plantna en ég hlýt að geta sýnt einhver eitthvað misjafnt. Something's telling me I must go home. Þekkjurðu allar tegundirnar með nafni hérna í lystigarðinum? Nei, því fer fjarri. En ég þekki margar og ég þekki til dæmis þessa tegund hér sem fyrir framan okkur núna. Já, þetta sem sagt fyrsta tréð sem þú ætlar að sýna okkur. Fyrsta plantan, já. Þetta kasmírreynir. Mamma mín sem nú fyrirmynd mín í einu og öllu og hún kenndi mér með þetta reyni strax í æsku þegar hún benti mér á að hann væri svo fallegur á vori með blómunum og svo haustin þegar berin kæmu og það væri allt fallegt við hann. Ég bara sammála henni hvað það var þar. Þessi reynir reyndar ekki þessi dæmingir íslenski reynir. Blómin svona bleik á honum á vorin og berin hvít þegar þau eru full þroskuð. En nú eru þau reyndar græna ennþá. En það eru til þó nokkuð margar tegundir af reynum? Já, fjölmargar tegundir og margar þeirra eru hér í garðinum. Og alveg þessi virði að skipuleika svona reynigöngu hérna í garðinum og það gæti jafnvel gerst fyrir hann varir. Ertu búinn að fylgjast með þessum reyni í mörg ár? Já, ég kíkja ofta á hann á haustin svona, sérstaklega á haustin þegar laufin eru komin í haustliti og berin eru svona æpandi hvít og svona óvanalega flott. Heyrðu, já, það nú ekki alveg bara ein planta sem ætlar að sýna okkur núna, það bara heilt ber bara. Já, ég hef alveg sérstakan áhuga á belgjurtum og þetta eru belgjurtirnar. Það reyndar ekki allar í blóma núna en það sést svo sem ágætlega af hverju þær heita belgjurtir. Að fræin þeirra í svona belgjum og það reyndar getur verið svona greiningaratriði fyrir sumar tegundir hvernig belgjurnir líta út. Og hérna eru fullþroskuð fræin í þessum belgjum. Og meðan hérna annars staðar eru svona belgi sem eru mislangt komnir og líta öðruvís út.
Það eru til, já þá eins og sést hérna, það eru til fjölmarga tegundir af belgjurtum. Þetta belgjurtaættin mun vera þriðja stærsta plöntuætt í heimi. Hún er mjög sérstök að mörgu leyti. Hún er með gerla á rótunum sem að vinna köfnunarefni beint úr andrúmsloftinu, eða nitur beint úr andrúmsloftinu og geta þá nýst sem áburðargjafi. Og reyndar sumar er að nota líka nitri til þess að mynda fræ sem er nýtt til manneldis. Þriðjungur af öllu prótíni sem að mannskepna lætur ofan í sig kemur úr belgjurtum til dæmis. Lúpínan fræga, hún er af belgjurt eða hvað? Hún er belgjurt og er mörguleyti dæmigerð fyrir belgjurtir. Hún er með þessa belgi og blómin er alveg dæmigerð belgjurtablóm og hún vinnur köfnunarefni og getur þess vegna vaxið á landi sem aðra plöntur eiga erfitt með að fóta sig í. Hún er nú komin ansi víða landið en eru einhverjar fleiri tegundir sem að hægt væri að sá og kannski gera svipað gagn? Já. Eða ógagn? Já, hvernig mér lítur það. Það eru til fjölmargar plöntur, sumar þeirra eru lægri og minna áberandi heldur en alaskalúpínan og geta þá nýst alveg á sama hátt, grætt upp land og gert það frjóra en víkja fyrr fyrir öðrum gróðri og eru þá í rauninni haldnar öllum þeim kostum sem að lúpínan hefur en er kannski laus við gallana. Ég veit að þú hefur skrifað bók belgjurtir. Jú, það er rétt. Ég hef gert það. og það er þetta kveikjana þeirri bók er svona áhugi á landgræðslu og það að ég hef prófað ýmsar belgjurtir. Ég bara pröfað að græða upp land með belgjurtum og ég bara undrast að það skulle ekki vera meira gert. Já, þetta er umfenningur. Þetta er dásamlegt nafn. Sem er líka sem sagt belgjurt. Þetta er íslensk belgjurt og það sem að land er friðað fyrir beit, það getur hún dreift mjög mikið úr sér og bindur mikið nitur og losar fósfor, rétt eins og lúpínan og gerir land frjóra þar sem hún vex. Og hún er alveg bara í blóma núna? Hún er alveg í blóma núna, mjög áberandi til þess að keyrt í Eyjafjörð og þar hefur hún dreift mikið úr sér ásamt rauðsmára sem er nú bakvið en núna er hún mjög áberandi á þessum slóðum og enda hefur ofbeitinni aflétt svona í vegkantinum hið minnsta. En þetta nafn umfeðmingu, hún umvefur sig. Já, þetta er ákaflega fallegt nafn, umfaðmar hitt og þetta. Þetta er sem þetta klifurplanta og vefir sig upp allan annan gróður. Ekkert endilega heppileg í görðum af því að hún fer kannski eitthvað sem menn vilja ekkert endilega fá hana og faðmlagi getur verið svolítið fast á henni, pressaðri. En skemmtileg planta. Og hún er í uppáhaldi hjá þér? Eins og aðra belgjurtir, þá er hún í miklu uppáhaldi hjá mér. En er hún svona víða landið heldurðu? Já, hún er nokkuð víða og hefur fjölgað töluvert sem að hinn síðari ár á svæðum sem að hafa verið losað undan beitinni, sauðfjárbeitinni. Já, rollunum þykir nú góð þessi. Það eru vinna nitur og eru þá prótínríkar og næringaríkar og þar með eru þær étnar. Það er bara þannig. Sigurður, þakka þér fyrir að koma hingað og sýna okkur listigarðinn. Mín er ánægja. Ég fyrir svona fólk sem ég kemur hingað og ætla sér að skoða. Hvernig á að fara að það? Það er svo mikið að skoða. Já, það er mjög margt að skoða og garðurinn er þannig skipulagður að til dæmis það sem eru staddir núna eru íslenskar plöntur. Þetta eru svona plöntur úr flóru Íslands og svo eru önnur beð sem eru öðruvísi skipulögð og ég held að það sé best bara að koma og gefa sér nægan tíma og rölta í rólegheitunum og vera bara með nesti með sér. Vera með nesti og setjast niður í góðu veðri eða fara á kaffihúsið og fá sér bolla á eftir og bara, já, vera hér og dást. Bara þakka þér fyrir móttökurnar. Takk fyrir.